Oh, dah. CCTV dah. Mencari Mancakau balui. Boleh tu, boleh. Boleh dia bawa barang sawah tu. Dapatnya. Aduh. Ini kepayahan aja lubang. Udah rancak dia duduk. Iya, rancak dia duduk. Kecil lah tu, duduk dia. Ada lubang ni, ha. Cek, putus. Sampai, Cek, pecah telur, Cek, lu. Masuk ada tangan dia. Awak nak makan jangan dah sampai. Tak. Yang betul. Tantu. Boleh. Jaleh, iya. Jaleh. Ajalah gaya tu. Kalau lubang bolu iko payah carinyo kan? Iko nan payah cari. Iyo, kiro tampa tu kanak tu ah. Ambiak anak pang apo paik, eh? Ambiak tampa pang tu. Pang tu kecil pang. Lubang lagi kecil pang. Apo? Pocah lubang ni. Kok iyo, mata ka mano, Beh? Kurang aia. Itu lubang, lubang bocor tu sih. Eh, paja iko ambek lubang kironyo. Ya, paja. Paja ko. Lubang moncik. Lubang moncik kan dulu. Ado murah kan? Hah? Murah satangah kilo. Murah sadang. Apo ini? Iya. Dah tu, dah kena kapeh tu. Dapek lubang tu. Ado lubang, ado kelopek. Oh, salah lubang inyo. Iya, iya. Nyangkut dak? Cayolah. Oh, takaca itu. Bolu lah, eh, dah, yo. Dah dua ekor, ya. Ya, jadi. Udah jadi. Udah tiga, ya. Urang ko ikan tobek macam biar ko alai. Dapek ko, alai ko dapek. Lewat ni. Kupunya tu, kupunya. Kurang ya. Itu ngeri. Indok beh. Apa dah, aia ikan tu nah. Tumbek. Yo. Yo. Dah suruah isi Yuni kan? Ini nak tanya. Ini lagi piti. Agan limo kini. Ni. Ui. Topek. Lucu sajo kok. Yang kelima. Kita makan sambal ada belut. Apo nak sakik belut tu tangan? Ko sia? Ah, tu. Anak malu. Ah. Tu ado terompa Pak Is tu. Cubo ula ke untuak dulu, Mak? Hah? Ula? Yo, kalau ula dak, ula sobok, ula tompet. Ula tu cokiak, ya? Ya, ula tu cokiak. Nak tolu di dalam. Ada betul. Ada masuk ke lubang bolu. Ayo. Ya. Ayo. Tak bolu. Siko lah kok, kok lain dah. Duduak. Malunau, lunau. Bawah kan tak ada dah. Ikilah Mak Celembang, cengko dek laki kuluk teh, mo kepere. Kini je ke, kalau seperti mo kelatau nak kaje se. Ni beres se. Aduh, lubang dah ada di kau. Ini pense ni. Anjir, tinggi air. Naik lagi. Mana gue tahu kan? Yang deh. Ular M. Rosok, enton nih. Ni, si arah ni tu fokus ni. Ya, masuk sawah. Mere, mere, hei. Wah. Te mere pagal he, tere tere hamil he, kene burne he. Kene pe die hamil he, hidup berdua he. Cere, cere, cere. Ah, oke. Ya. Ndak boleh. Ada mandi-mandi. Dah jam 6. Ha, pergilah. Bilang sama bunda nanti. Kicuhnya. Apa aja? Hai. Sini, Tuan, lah. Aku, Tuan, Tuan, Tuan. Mantap. Ado kau bisa kok, kau malu ka main juga. Payah, payah. Habis dinyo nolong Mak Bolu. Kalau lah dapek tu lah sabolu, eh. Rasonyo tu ada. Mantap sekali, guys. Dah enam ekor. Asal lai sababok lubang ni, kadang lai babon. Lubang. Aduh, aluh ni. Dalam lah. Cuba pelan-pelan tak. Ayam si lubang di lua. Codik buluak. Potong lah. Dalam pamatang dulu. Yang layang di lua lubang. Kadang tu, Mak Dul. Kalau kenek ni. Cubo yang lubang ni. Dalam negatif, ha. Layang si lubang di lua. Jangan masuk ke dalam. Nah, lidih buluaknyo, ha. Lubangnya banyak kali. Mudah ni. Lidih pun ai. Layang tu lubang dua. Dalam ni nak dosa lah. Lagi-lagi dapat ya. Kecil sekali. Lemun apa ih? Anak ke dalam tu. Aia dulu, Bang. Aduh. Ten dalam ten. 2 kilo lah. Ten dalam ten bunyi. Untuang lah, weh. Untak langik ni kan. Bang, kurang ajar. Salah masuak tangan dalam ni. Tahu. Itu, ndak ado bumbuhnyo. Kacang tu. Mantap. Kurang. Wah, pegang tu. Sasaran lubang tak tu? Terus kau suruh duit dapek gitu. Tai. Kau kaki dah tu nak lubang. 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 Sama, tuan. Sama. Koko, koko. Koko ah. Ini kama-kama apo ini? Ini kama apo ini, Bang? Katongah apo ini? Kama apo ini, Bang? Dah, batu. Nah, bocornyo. Oke. Bocornyo. Iya, iya. Ikannyo kan ado lah. Hei. Bocor. Itu ini. sikua. Biaso sih. Kayak lah dulu tu. Ini singkek aja, aja. Ini singkek tu lemak, eh. Aduh. Ikan banyak. Banyak. Kini ndak tahu ko, Mak? Hah? Kini ko? Di ma? Yang singkek tu? Masalah alun barasiah. Urang di ateh tu mati. Tu lah godang amek. Tu kami. Iyo, Dek. Kami dari sabanta sajo gitu. Sampai 25 ikua. Iyo. Aduh. Tu banyak. Nak banyak. Buang mancik tan dulu. Buang mancik. Tu, katak. Dia kena cari payah. Buang mancik tan dulu ni ado. Ya, terima kasih, cukup sampai di sini karena waktu maghrib akan masuk. Bulan mana? Iko lah baduo urang punyo ni. Iyo. Tangan. Iyo, payah. Yalah, tolonglah limo.